Gloire à Jésus. Mo salie zot tou dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Bonjour la grande famille de Dieu et bienvenue dans la présence de Dieu. Et bienvenue à tous ceux qui, mem zot pa manb de legliz de Everyday Baie du Tombeau, bonjour bann frer e bann ser de partou. Et vous êtes tous les bienvenus dans la présence de Dieu. Bonjour spécial à nou pasteur Gora et à toute la grande famille de LVD Baie du Tombeau. Merci Seigneur. Et les nou rann gras a Die pou se moman ki nou pou pase dan la prezans de Die. Papa Céleste, dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, Seigneur, nou le dir twa mersi. Merci pour ce privilège, pour cette grâce, Seigneur. Merci pour ce jour que toi, Seigneur, to finn kree. Seigneur, nou pou fer de li enn size de zwa. Merci, Seigneur, pour ta présence parmi nous. Parski to dir, Seigneur, un moment dans tes parvis vaut mieux que 1000 moments ailleurs. Seigneur, ki nou ete, Seigneur, nou zis enn instriman, Seigneur, ant to lame. C'est toi le maître e nou donn twa tout laglwar. Seigneur, fer de sa reynion la kouma twa to anvi. Seigneur, aport bann solision, aport bann repons, Seigneur, a bann kestion ki nou pe poze, Seigneur. Dans le nom de Jésus-Christ, nou pe kouver nou par le précieux sang de Jésus-Christ de Nazareth. Merci pou parol ki nou pou tande, Seigneur. Merci, Seigneur, dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Merci, Seigneur. Merci, Jésus. Alléluia. Oui, Seigneur. Merci, merci pour ta présence. Alléluia. Merci, Jésus, pour ta présence parmi nous. Tu es là parmi nous, Esprit de Dieu. Tu es là, bienvenue, douce présence. Que ton feu, ton amour réchauffe mon cœur. Souffle en moi aujourd'hui encore. Nou redir ali, tu es là parmi nous. Tu es là parmi nous, Esprit de Dieu. Tu es là, bienvenue. Tu es là, bienvenue, douce présence. Que ton feu, que ton feu, ton amour réchauffe mon cœur. Souffle en moi aujourd'hui encore. Conduis-moi pas à pas, conduis-moi pas à pas vers le calvaire. Ouvre mes yeux pour comprendre ce qu'il a fait. Oh Jésus, oh Jésus, oh Jésus, tu as tant souffert pour moi. Souffle-moi aujourd'hui encore. Conduis-moi pas à pas, conduis-moi pas à pas vers le calvaire. Ouvre mes yeux pour comprendre ce qu'il a fait. Oh Jésus, oh Jésus, tu as tant souffert pour moi. Souffle-moi aujourd'hui encore. Viens souffler sur moi, Esprit de Dieu. Viens souffler sur moi, Esprit du Seigneur. Je lève mes mains en abandon, li ce matin parmi nous. Esprit de Dieu, tu es la bienvenue, tu es la bienvenue. Douce présence, li la parmi nous. Que ton feu, ton amour réchauffe mon cœur. Souffle en moi aujourd'hui encore. Tu es là, tu es là, tu es là parmi nous. Esprit de Dieu, tu es là, tu es la bienvenue, douce présence. Que ton feu, ton amour réchauffe mon cœur. Souffle en moi aujourd'hui encore. Souffle en moi, souffle en moi aujourd'hui encore. Souffle en moi, souffle en moi, souffle en moi aujourd'hui encore. Alléluia. Merci Seigneur. Merci Saint-Esprit pour ta présence parmi nous, Saint-Esprit. Prends ta place, prends ta place, prends ta place en ce moment-là même, Saint-Esprit. Nou leker gran ouver pou resevwar de twa, Saint-Esprit. Prends ta place. Agir kouma twa to anvi, Saint-Esprit. C'est toi le maître, Saint-Esprit. Prends ta place parmi nous. Prends ta place parmi nous, Saint-Esprit. Alléluia. Alléluia. Merci pour ta présence. Nous louons ta grandeur, Saint-Esprit. Alléluia. Merci, Seigneur. Alléluia. Merci, Saint-Esprit. Merci pour ta présence. Alléluia. Merci, Seigneur. Merci, Jésus. Amen. Et laisse-nous passer directement à la parole de Dieu. Bonzour mo bann frer e mo bann ser. E ankor enn fwa, se enn tre gran plezir ki nou kapav partaz laparol de Die ansam. Mo swete, mo espere ki zot inn pas enn tre bonn semenn konfine. E se vre ki se enn sitiasion du jamais vu, kouma nou dir. Me bon, nou kont lor lagras de Die e nou kont lor laproteksion de Die. E avan ki nou pas a laparol de Die, les nou rann gras ansam pou so parol. Segner, nou loue twa, nou rann twa gras. Nou dir twa mersi pou to parol, parol de Die. Sel parol ki pli inportan ki tou parol. Sel parol ki napa koz manti, sel parol ki sir e sertin pou realize, e sel parol ki kapav transform lavi dimoun. Segner, nou le dir twa mersi deski laparol de Die li pa prese anvin. Mersi, Segner, pou tou bann kikenn ki pe ekoute, e tou bann kikenn ki pou pas mesaz la a dot personn. Mersi, Segner, deski se ton Sintespri ki konvink dimoun. Mwa, mo zis enn instriman se matin pou pres to parol. Mersi, Segner. Mersi, Zezi. Amen. E nou, zot pou rapel ki se dernie tan, kan mo ti prese, mo ti koz lor konn nou calling natirel. Mo ti koz osi lor le disernman. Donk, konn nou calling natirel, le disernman, sa bann zafer ki nou bizin kone, parski li benefisie nou. Me se matin, mo ti anvi koz lor enn zafer, deski enn kiksoz ki kapav fatig nou, enn kiksoz ki kapav fer nou panse ki nou limite, se kan nou pa konn sertenn kiksoz. Bon, Se pa parski mo pres laparol de Die, e se pa parski ou al get ou paster, ou al get ou lider, ou al get pe inport, enn om de Die, enn ansien dan Lesegner, ki dimoun la sipoze konn tou repons. E nou kre enn espes lanbians, enn espes kiltir ki lom de Die, ou selwi ki ansien, ou selwi ki ansegn, li sipoze konn tou kiksoz. Ofet, lom li limite. Li limite, pe inport lom an kestion. Ki enn paster, ki enn predikater, ki enn frer. Lom li limite. Se Die ki tou. E sa nou bizin bien konpran, ki Bondie ki konn tou, Bondie ki desid tou, Bondie fer seki li anvi. Amen. E ki nou, nou finn et sove par gras, dan lesans ki an akseptan Zezi Kris kom sel Segner e Sover, nou kapav ena lavi eternel, biensir, si nou persevere ziska lafin. Donk, sa zafer ki nou pa konn kiksoz la, li pa osi grav ki sa. Bon, mo explike la, parski mo fini kone ki dimoun pe panse kan mo dir kan nou pa konn kiksoz. Mo kone ki dimoun pe panse e ki se bann reaksion, non, se pa bann reaksion ostil, se bann reaksion normal. Kan nou dir enn kretien, me non, me ena bann zafer to pa pou kone ou to pa sipoze kone, ou li pa itil ki to kone. Donk, nou ouver nou Labib dan Actes des Apôtres, le chapitre 1er. Actes des Apôtres, le chapitre 1er, le verset 23. Ouais. Bon, Actes des Apôtres, le chapitre 1er, kouma zot kone, Zida inn mor, li finn swisid li. E la, bann la pe deside ki bizin ranplas Zida par kikenn. Alor, les nou lir sa ansam. Actes des Apôtres, le chapitre 1er, à partir le verset 23. Actes des Apôtres, le chapitre 1er, à partir le verset 23. Donk, Zida finn mor, donk Pier, ena enn vintenn dimoun la ki'nn asize, ki'nn koze, ki'nn priye, hein, zot inn priye. Zot pe dir koumsa ki bizin ranplas Zida. E parmi, ena de kandida pou ranplas Zida, e nou lir sa. Actes des Apôtres, le chapitre 1er, le verset 23, dir nou koumsa, ils en présentèrent deux, mo dir zot ena de kandida, Joseph appelé Barsabas, surnommé Justus, et Matthias. Puis ils firent cette prière, Seigneur, toi qui connais les cœurs de tous, désigne lequel de ces deux tu as choisi, afin qu'il ait part à ce ministère et à cet apostolat que Judas a abandonné pour aller en son lieu. Ils tirèrent au sort, et le sort tomba sur Matthias, qui fut associé aux 11 apôtres. Bon, savedir zot inn fer tiraz osor. E se Matthias, sa tiraz osor la finn benefisie a Matthias. Donk, lot misie la, Joseph appelé Barsabas, surnommé Justus, li, li pa'nn et reteni par sa tiraz osor la. Bon, sa zafer, bon, lapredikasion, li, li pa lor tiraz osor, hein. Me la, sa zafer tiraz osor la, se ti enn pratik kouran. Se ti enn pratik kouran. Nou kapav trouv sa dan Nonb 33, kan Die dir Moiz itiliz sa metod la pou partaz later avek bann nasion. Dan Jonas, le chapitre 1er, le verset 7, malgre ki sa bato la ranpli ar bann dimoun ki pa konn Leternel Die, pa bann Zwif, letan sa bato la pe gagn problem omilie lamer, e bann la dir, nou tir osor pou kone kisannla pe aport nou maler dan le bato. E efektivman, sa vinn lor Jonas. Epi dan Zozie 18, ena ankor sa zafer tiraz osor la, pou zisteman partaz terin. Bon. Mintnan, nou trouv bann Actes des Apôtres, dan Actes des Apôtres, bann la fer sa zafer tiraz osor la, parski zot pa pe kone kisannla pou swazir ant Matthias ek Joseph pou ranplas Zida. Zot pa pe kone. Zot avoue ki zot pa pe kone, me zot inn koz ar Bondie e zot inn fer sa tiraz osor la. Mintnan, sa zafer tiraz osor la arete apre. Parski kan zot inn gagn Lesintespri, zot aret li. Parski dan Zan le sapit 16, li inportan ki nou get sa pou nou kontigne. Zan le sapit 16, le verse 13. Zan 16, verse 13. Zezi Kris pe koz lor la venue du Saint-Esprit. Quand le Consolateur sera venu, l'Esprit de vérité, il vous conduira dans toute la vérité, car il ne parlera pas de lui-même, mais il dira tout ce qu'il aura entendu et il vous annoncera les choses à venir. Verset 14 est très important. Il me glorifiera parce qu'il prendra de ce qui est à moi et vous l'annoncera. Bon, ok. Mo bann frer, mo bann ser, zordi nou pa kapav viv enn lavi kot nou kontign fer tir osor. Nou tant nou sans. Nou tant nou sans. Ena dimoun malad, zot pe al dan tou kalite legliz. Ena dimoun, zot ekout 10, 15 om de Die par zour, lor internet, lor Facebook, zot ekout tou dimoun a la repons de sertenn kestion. Alor ki zot ena Die. Die li sifi, laparol de Die li sifi. Me nou fer enn tandans kot dimoman ki nou pa konn enn zafer, nou al lager, nou al rod sa. Bon, se vre ki Labib dir koumsa, celui qui cherche trouve. Me lakestion se, ou bizin kone ki ou pe serse isi. Ena kiksoz ki nou bizin pa serse. Par exanp, mo pran mo lexanp. E pou ena eleksion an Amerik set ane, eski li inportan pou mwa ki mo kone kisannla pou gagne, Donald Trump ouswa enn lot dimoun? Kot litilite ladan? Kot Bondie so nom et glorifie, si kan mo prese, mo dir, bann frer, bann ser, marke garde, prosenn eleksion, Donald Trump pe regagne. Bon, kan mo pe bwar dite dan lakaz enn dimoun, kan mo pe koze ar bann kamarad, bann frer, et cetera, dan kominion fraternel, enn dialog kapav leve, bon, mwa, mo panse Donald Trump pou regagne, ouswa li pou reperdi, whatever. Me, kel e litilite ki mo al rod enn kiksoz ki mo pa kone, parski mo pa kone vremem, kan apre ena eleksion amerikin, kisannla pou gagne? Me eski li itil sa? Bondie, se vre, finn etablir sertenn personn, li donn zot bann don de profesi, me li spesifik sa. Zot pa vinn bann devin, zot pa vinn bann sorsie. E seki mo pe anvi fer konpran se matin, se ki nou bizin aksepte ki ena kiksoz ki nou pa kone. Osi sinp ke sa. Osi sinp ke sa. Aksepte bann kiksoz ki nou pa kone. Pa ankoler si demin ou telefonn ou paster, ouswa al poz li enn kestion, e li dir ou, frer, ser, mo pa kone. Li pa sipoze konn tou, li. Die konn tou. Die konn tou. E ena enn rezon osi ki fer defwa ou napa kone. Parski Die, li souverin, e taler nou pou get sa. Donk, ena enn sertenn desepsion, enn sertenn iritasion, enn sertenn inkonpreansion de lapar de bann kretien kan zot pa konn sertenn kiksoz. Zot eforz zot, e se la lerla problem kot nou al koz bann kiksoz ki pa bizin koze. Mo pran enn lexanp, le coronavirus COVID-19. E personn pa'nn dir si enn zafer koumsa pe vini. Bon, finn ena bann profesi dan lezane 80 kot ti dir pou ena enn maladi, et cetera. Me kan exakteman, kouma, non. La, personn pa'nn dir. La, mo trouv enn sertenn om de Die pe dir li ti pou arete an mars, pou arete ena coronavirus. Nou an me la, nou pe rant dan zin la. Donk, ena kiksoz ki nou pa kone, e sa pa fer nou vinn enn kretien limite, enn kretien mwins, akoz enn dimoun konn enn zafer avek ou, ou pa'nn kone. Non, non. Seki ou bizin kone, Bondie anvi li kone e li pou fer tou pou ou kone. Seki itil pou ou kone. Nou napa sipoze konn tou dan lavi. Me nou sipoze konn tou seki Bondie ena pou nou. Right? Kouma mo ti explike, nou bizin konn nou calling natirel, nou bizin konn nou calling spiritiel, nou bizin ena lasazes, lakonesans, le disernman, itil pou nou. Itil. Itil. So, ki sa zafer Bondie pourvwar nou bann bezwin la. Nou bann bezwin an term de manze, nouritir, e an term de konesans osi. Enn kikenn vinn donn mwa enn elikopter an kado la, ki mo fer ar mwa? Premierman, pena enn plas pou gard. Non, ki mo fer enn elikopter? Mo pa bizin sa. Donk, li kout extra kas enn elikopter, se enn mari zafer, nou kapav dir, li extra ser, me li pa itil pou mwa. Bon, si mo gagn, mo vann li, biensir, mo pran kas la, kas la, li pou itil. Die anvi ki nou konn so plan, so plan realize dan nou lavi, e kan sa plan la realize, li glorifie li. Me li pa pou al met bann plan, li pa pou al fer nou konn kiksoz ki pa itil e pa glorifie li. Kouma mo dir zot, ki mo dir zot ki pou arive pou eleksion amerikin, me li pa glorifie Bondie ladan, li pa servi a rien. Mintnan, taler mo ti pe koz bann reaksion, bann reaksion ostil, kan nou dir koumsa, to enn kretien, to pa sipoze konn tou zafer, me dimoun pa pou dakor avek sa. Lamazorite ki fer, mo dir zot la, zot baz zot lor Oze le sapit 4, enn verse ki boukou fwa nou tande. Oze le sapit 4, Oze le sapit 4, le verse 6. Nou pou lir le verse 7 isi, hein. Parski nou lir Oze le sapit 4. Toultan nou lir zis le verse 6. E nou lir an parti di verse 6. Get ki li dir. Mon peuple est détruit parce qu'il lui manque la connaissance. Frer, trouve, bizin kone, bizin ena lakonesans. Definitivman, bizin ena lakonesans. Labib mem dir nou akier lakonesans, lasazes. Mo pa kont, mwa. Me atann. Sa pep la, li pa detri parski li mank de lakonesans. E ki li dir, li kontigne verse la, nou bizin kontigne verse la. Puisque tu as rejeté la connaissance, li sanz tou la. Se pa enn kestion mank konesans, se to'nn gagn konesans e to'nn rezet konesans la. Lefet ki to rezet konesans la, to mank konesans la. Lefet ki to'nn rezet sa, to pena li. E parski to pena li, to et detri. Konesans la, Bondie donn twa li. Dieu pe ansegn son pep. Atraver legliz, atraver Facebook, atraver YouTube, atraver lavi. Dieu est un extra grand enseignant. The best, le meilleur enseignant, c'est Dieu. Amen. E enn ansegnan, li kone ki zafer itil pou so zelev. Nou tou ki la, kan nou, seki al lekol, nou al fer bann lexame, et cetera, ke se swa matematik, ke se swa angle. Zot pou rapel, ena fwa, mis la ou misie la, profeser la dir, bon, sa, li pa interesan, li pa sorti dan lexame, sa. Li pa dan le syllabus, sa. Konsantre lor tel sapit, tel sapit, sa sir li pou sorti. Tou le lane li sorti, bann seki fer lexame kone. Ena bann zafer ki pa sorti. E nou al lir sa, li bon, me li pa itil. Donk, Labib dir nou koumsa, mon peuple est détruit parce qu'il lui manque la connaissance, puisque tu as rejeté la connaissance, je te rejetterai et tu seras dépouillé de mon sacerdoce, puisque tu as oublié la loi de ton Dieu. J'oublierai aussi tes enfants. Pa mank konesans, sa, se rejet de la connaissance. Apre ki arive, zot oubliye lalwa de Dieu, kareman, zot fer pese, et cetera. E verse 7 dir, puis ils se sont multipliés, puis ils ont péché contre moi. Je changerai leur gloire en ignominie. Donk, se pese, se rejet de la connaissance ki fer lepep detri. Se pa mank de la connaissance, hein, se rejet de la connaissance. Li diferan la. Ou pa sipoze konn tou. Ou sipoze konn seki inportan, seki itil, seki Bondie ena pou ou. E kan ou konn seki Bondie ena pou ou, kan ou realiz seki Bondie ena pou ou, kan tou dimoun dir, "Ey, li ti dir mwa Bondie ena sa plan la pou li, li'nn sir sa plan la," e kan plan la reisi dan so lavi, Dieu li et glorifie. Dieu li et glorifie. Mo trouv enn bann paster la, zot al priye pou enn ka an Amerik, enn paster, li, malgre ena Covid, inn dir pa sorti, li'nn sorti, li'nn al priye pou dimoun ki'nn gagn Covid. Paster la inn gagn Covid e li'nn mor. Li'nn mor. Li'nn mor. Se enn om de Dieu. Se enn kikenn ki pres Levanzil. Se enn kikenn ki konn Zezi. Me nou al azard nou dan bann zafer ki pa bizin. Nou pa Die, nou, hein. Enn zafer nou bizin konpran. Nou pa Die. Amen. Nou pa Die. Nou anbasader de Kris, savedir nou reprezant Lekris, me nou pa Kris, nou pa Kris. Sa mo anbasader la, fo sa. Mo'nn gagn lokazion al dan bann anbasad, se vre, dan lanbasad, par exanp, lanbasad de Moris a Madagaskar, lanbasader la, li reprezant Moris. Right? Li reprezant Moris a Madagaskar. E sa bout terin kot ena lanbasad Moris la, li apartenir a Moris. Me ena bann desizion ki se Premie Minis ki deside. Lanbasader la, li pe reprezante laba li. Ena bann kiksoz ki zis Premie Minis, Prezidan Malgas ek Premie Minis Moris ki kone, anbasader pa kone. Anbasader, li enn fasilitater. Die inn avoy nou pou fasilit sertenn soz, pou anons Levanzil, dakor? E sirtou pou fer dimoun kone ki Zezi ete. Amen. Right? Ki Zezi ete. Alor, donk, mo dir zot ki, sa zafer ki ena kiksoz ki nou pa kone la, li pa normal sa. Pa savedir ki ou pa ase priye, ou pa ase zene, pa savedir ki ou enn move kretien. Dan Oze, mo redir ou, se parski zot inn rezet lakonesans. Se pa ki zot mank lakonesans. E pou dir mwa koumsa, dan Zeremi 33, verse 3, Li koz, invok mwa e mo pou revel twa. Zeremi, se enn profet, se enn profet spesifik, kot Die finn etablir li pou anons lepep Izrael bann katastrof ki pe arive. E Zeremi finn demann Bondie, dir mwa ki mo pou dir zot. Parey kouma Moiz, Bondie inn koz ar li spesifikman, inn dir li ki to bizin dir, ki to bizin dir sa pep la. Si ou gagn sa minister la, no problem. Me si ou pa gagn minister la, ou pa kone kan koronaviris pou arete, ki pou arive, tel zafer, tel zafer, tel zafer, tel zafer. Se pa grav. Se ne pa grav. Fode pa ou souzestim ou antan ki kretien. Fode pa ou souzestim. Amen. Tou dimoun finn gagn bann minister spesifik. Tou dimoun finn gagn bann calling spesifik. E se pa parski enn lot inn gagn bann zafer e ki mwa, mo pa'nn gagn li, mo santi mwa, pardon, mo santi mwa inferyer. Non, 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 non. Nou egal devan Die. Amen. Nou egal devan Die. Amen. E mo redir zot, li normal kan ena kiksoz ki nou pa kone. Zordi, ena dimoun, li ena enn sel Labib, enn sel version Labib. Bon, zordi nou ena internet, hein. Li get enn sel version Labib. Me tel paster, tel predikater, ena 25 liv ki paster la, me sak liv ki paster la inn tire, li aste. Li ekout 25 predikasion par zour lor YouTube. 3 zer tan, li kapav get enn predikasion lor YouTube. Me 3 zer tan, li pa kapav lir so Labib. Li pena letan, li fatige, li irite, et cetera, et cetera, et cetera. Donk, nou ena enn problem. Dan le sans ki nou pa pe get le met. Nou pe get zis bann ouvriye. Nou focus, nou, tou seki ena dan nou, nou bizin focus lor le met. Ena bann profet, lontan mo ti pe gete, mo aret gete, hein. Bon, li kapav dir enn dimoun ki souvetman li mete, ki kouler souvetman li mete, kisannla li ti kontan kan li ti ena 15 an, ki li ti manze dan 3 zour de sela. Be, sorry, sa enn zafer ki pa interes mwa. Mo pa anvi kone. Mo pa anvi kone, e ou pa inpresionn mwa kan ou dir bann zafer koumsa. Donk, li pa enn problem si ena bann kiksoz ki mo pa kone. Se sertennman pa sa bann plas la ki mo pou anvi al konn sa bann kiksoz la. Nou bizin konn bann kiksoz ki itil pou nou. Ki nou kone ki nou itil. Sa zafer koronaviris la, dan enn sans, li montre a lom tou sa kiksoz ki zot kone la. Lom inn al lor lalinn. Inn al lor lalinn. Lom inn dekouver sesi, inn dekouver sela, inn dekouver portab. Zordi, ena internet. Lor Messenger, lor WhatsApp, ou kapav pe koz enn dimoun an Lamerik, mem ler, ou pe video call, ou pe get li, tousala zot inn dekouver. Ena tou kalite loto. Me enn sinp viris, zot pa kone ki zot pou fer. Dan enn sans, ki li montre? Li montre ki lom li limite. Lom li limite. Lom li limite. Amen. E lom pou touzour res limite. Amen. Si li pa ti limite, pa ti pou ena enn sover ki ti pou vini, pou vinn dir, zot krwar dan mwa, zot gagn lesali. Lom li touzour limite. Zordi, pe al get entel, entel pe dir sa, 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 sa. Ena mem bann dimoun ki mo'nn zwenn dan mo lavi, mo pe koz ar li, dir mwa, atann, atann, hein. Mo demann Bondie enn kou ki li pe dir. Wi, dir mwa sa, atann, atann. Mo demann Bondie enn kou ki li panse lor la. Non, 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 non. La, to pe amenn rol sorsie ar mwa, to pe amenn rol devin ar mwa. E dimoun atire ar bann zafer la. Boukou kretien pa al get sorsie zordi. Zot pa al get destin, get tou sa zistwar la. Me zot interese ar sa zafer profesi la. Zot extra interese ar sa. Pres enn predikasion lor larepantans, zot pa interese. Pres enn predikasion lor listwar de Labib ansienn, zot pa interese. Pres enn predikasion lor tradision bann Zwif alepok pou konpran sertenn kiksoz, zot napa interese. Me laprofesi, wi. Kan mo pou marye, kan mo vinn ris, kan mo vinn sesi, kan mo vinn sa, zot interese. Zot epate. Ki li pa bon. Ki li pa bon. Ki li napa bon ditou. Ki li napa bon. Pou sa ki ena dimoun, kan zot pe sers zot gerizon, zot al 25 legliz. zot ekout 54 paster. Me problem la reste, hein? Problem la reste. Problem la reste. Imazinn zot si Zozef letan li ti dan prizon pandan sipa konbien bann ane, li rod konpran sa kestion la, kifer mo dan prizon? Parski li pa'nn tous madam Potifar. Non, non, li res trankil. Li res trankil, li. Li res trankil. Ena kiksoz ki nou pa kone. Ena boukou kiksoz ki nou pa kone. Boukou, boukou, boukou. Kifer mo ne dan Moris e pa dan Lamerik? Kifer mo pa ne dan Filipinn? Enn ta kiksoz ki nou pa kone. E fode pa bann zafer la, mo redir, vinn limit nou, vinn panse ki nou enn kretien mwins, nou enn kretien limite. E sa frer la ena boukou revelasion, li ena boukou revelasion. Eski revelasion la li itil? Si mo dir koumsa ki Donald Trump pou regagne an prosenn eleksion, e Donald Trump gagne, e frer Levi la, wi, terib. Li ti fini profetize Donald Trump. E Donald Trump gagne, kisa sanze dan ou lavi? Ou res Moris. Par kont, kot ou travay, kisa sanze dan ou lavi, Donald Trump? Ale, Donald Trump perdi. Kisa sanze? Kisa sanze? Li pa itil. Li pa itil. Donk, mo pe koz ar ou la, mo kone ki linz ou'nn mete yer. Ki ou ti kwi kot ou. Kisa sanze? Kisa sanze? Kisa sanze? Enn fwa enn kikenn, tre zanti, vreman, a Levi, to pou vinn enn gran dimoun, to pou sesi, to pou sela. Me frer, me ou pe, bann zafer mo deza kone, dan Labib inn fini dir, mo latet e non lake, Bondie pou vwar mo bann bezwin, mo pou rasazie de zour. Ou pe konfirme la. Zot figir inn sanze. Parski mo krwar zot, boukou kretien, zot epate par sa zafer. Revelasion, et cetera, et cetera, et cetera. Mo ena Die avek ou, sa enn pli gran revelasion. Si ou konn Bondie, sa enn pli gran revelasion. Amen. Nou konn boukou kiksoz ki Bondie fer, me pa forseman nou konn Bondie. Paster Gora ti, an pasan, mo salie Paster Gora. Paster Gora ti pe koz Elvis Presley lot fwa la. Dimoun konn bann sante Elvis Presley, me zot pa konn lavi Elvis Presley. Dimoun konn tel akter. Nou pa konn akter la, nou kone dan ki fim li zwe. Me nou pa konn akter la. Nou ena enn premie minis. Dimoun konn premie minis la, nou kone li enn premie minis, nou trouv li lor televizion, li koze. Me zot pa konn li. Zot pa kone ki li kontan manze, ki li kontan bwar, ki so akter prefere, ki fim li kontan gete, ki li, nou pa konn li. Me nou konn bann zafer ki li pe fer, bann desizion ki li pe pran, et cetera. E nou konn boukou seki Die inn fer. Ler nou sant li, li'nn ouver Lamer Rouz, li'nn fer sesi, li'nn fer lamann tom dan dezer. Zezi Kris inn geri bann aveg, bann lepre, li'nn fer bann gran mirak, donn dimoun manze, pwason, dipin. Eski nou konn Zezi la? Nou konn bann kiksoz ki Die fer, me eski nou konn Die? Right? Donk, se Die ki nou bizin kone. Se Die ki nou bizin kone. Nou lir enn zafer dan Lik le sapit 12, Lik le sapit 12, le verse 13. E, bon, enn ta dimoun inn pres lor la, enn ta dimoun inn koz lor la. Bon, mwa, mo pou dir seki mwa, mo'nn trouve, hein. Lik le sapit 12, le verse 13. Bon, Zezi Kris pe ansegne. Ki li pe ansegne? Laparol de Die, sertennman. Li pe koz lor Bondie, li pe koz lor rwayom de Die. Bon. Lik 12, le verse 13. Enn kikenn vini. Quelqu'un dit à Jésus, du milieu de la foule, Maître, dis à mon frère de partager avec moi notre héritage. Jésus lui répondit, Ô homme, qui m'a établi pour être votre juge ou pour faire vos partages ? Bon, li maltrete la, misie la, dan enn sans, hein. Verse 15, dir nou, Puis il leur dit, Gardez-vous avec soin de toute avarice, car la vie d'un homme ne dépend pas de ses biens, fût-il dans l'abondance. Ofet, Zezi Kris, ki li pe rod explik la, sa de frer ki pe lager la, zot pa pe obeir laparol de Die. Ena bann bann lalwa kler, bann lalwa kler, spesifik, lor kouma partaz bann dibien parmi bann Zwif, e ki sa bann dimoun la pa pe respekte sa bann lalwa la, bann lalwa ki Die finn inplante, Die finn mete sa. Bann la pa pe swiv sa. E kan zot pa pe swiv sa, ki zot vinn, zot vinn rod Zezi Kris, zot dir li koumsa, e arbitre sa, e dir koz ar mo frer. Non, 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 non. Si to konn Bondie, to pa sipoze gagn tou sa bann problem la. Parski kan to konn Bondie, to pou fer seki Bondie dir nou fer. Donk, la soz la pli inportan, se obeir Die, obeir so parol. Samem sifi. Pa bizin al kone si pa Trump pou reeli, pa bizin kone kan curfew pou fini, pa bizin kone kot coronavirus sorti, kot li pou vini, et cetera, et cetera, et cetera. Mintnan, le dram, kan nou pa konn kiksoz, le dram, kan nou pa konn kiksoz, li rim souvan avek pa konpran, e kan nou pa konpran kiksoz, li fer nou napa aksepte sertenn soz. Kan nou pa konpran ki'nn arive, me nou pa aksepte ki'nn arive. Dakor? E ki arive lerla, konpran mwa bien, kan nou pa konpran kiksoz, li rim souvan avek pa konpran kiksoz. E kan pa konpran kiksoz, li fer nou napa aksepte sertenn soz. E ki arive lerla, nou konteste Bondie san ki nou realize. Nou realize. San ki nou realize. Donk, nou get sa dan Romin, le sapit 9. Romin, le sapit 9. Le verse 13. J'ai aimé Jacob, j'ai haï, pardon, Ésaü. E verse 14, se enn reaksion ki tou dimoun ena. Que dirons-nous donc ? Y a-t-il en Dieu de l'injustice ? Loin de là. Quand il a dit à Moïse, je ferai miséricorde à qui je fais miséricorde, et j'aurai compassion de qui j'ai compassion. Ainsi donc, cela ne dépend ni de celui qui veut, ni de celui qui court, mais de Dieu qui fait miséricorde. Zordi nou ena enn tandans ki enn om de Die, li kapav sanz kiksoz. Ki parski ou pe zene, ou priye, ou kapav sanz Bondie. Non, non, non. Non, non, non. Non, non, non. Gete, soyons francs. Boukou dimoun inn priye depi an fevriye, mars, kont le coronavirus. Non selman li partou, li vinn Moris, pou la premie fwa dan listwar de Moris, pe al lor 2 mwa, ena enn konfinnman. Lekonomi down net, boukou problem dan pei. Dimoun pe bizin atann so zour, mem li ena kas. Mem mo ena 25 milion la, mwa mo zour se lindi ek zedi. E si mo bizin met lake, bann la pe bizin teste mo tanperatir, zis pou al aste enn bwat dile avek enn bwat disik. Me Die li pa inzis, li. Die se le met. Die se le met. Sa ki nou bizin konpran, sa ki nou bizin aksepte. Kan nou pa konn kiksoz, li pa grav, parski Die pou fer nou konn kiksoz ki inportan pou nou. Alor, ki nou bizin fer kan nou pa konn kiksoz? Premierman, nou bizin respekte e aksepte la souveraineté de Dieu. Die li souverin. Die li souverin. Die li souverin. Si zis lapriyer ti kapav sanz Bondie, be li ti pou manier enn zwe la, mo le priye, sa sanze, sa sanze, sa. Soyons honnêtes, komie kiksoz nou priye ki pa'nn realize? Nou abitie rann bann temwagnaz, nou fer lapriyer, nou demann sa, e li'nn realize. Me ena boukou kiksoz ki nou demande, pa'nn realize. Ena boukou dimoun mo'nn priye, dimoun la finn mor. Ena boukou fwa mo'nn priye pou enn tel reisi tel zafer, li pa'nn reisi. Me se seki Bondie dir. Eski, se seki Pol dir, y a-t-il en Dieu de l'injustice ? Loin de là. Loin de là. Loin de là. Loin Donk, nou bizin respekte la souverennte de Die. Se seki inn ariv sa paster ki'nn mor ar koronaviris la. E se pa premie paster ki'nn mor ar koronaviris la. Ena plizier paster ki finn mor. Zot pa mor, zot gagn sa, zot mor, zot. Zot mor parski ena ki finn defie sa. Zot finn defie sa. Lepep Izrael, 400 an esklav dan Lezip. Pandan 400 an, bann la kone pou ena enn liberater. Me bann la bizin atann. Bann la ti pli nonbre ki bann Ezipsien a enn moman. Me bann la bizin atann. Zot bizin atann. Zot bizin atann. Zot bizin atann. Kan nou pa kone, nou atann. Kan nou pa kone, nou atann. Nou atann. Zordi, ena enn problem, personn pa le atann. Tou zafer zot anvi kone. Bann zot parl an lang, tou zafer zot anvi kone. Tou zafer zot anvi kone. Nou pe kouyonn noumem. Donk, respekte e aksepte la souverennte de Die. Matie 5, verse 45, dir nou koumsa ki, afin que vous soyez fils de votre Père qui est dans les cieux, car il fait lever son soleil sur les méchants et sur les bons, et il fait pleuvoir sur les justes et sur les injustes. Sa, se enn Die ki souverin, li fer seki li anvi, kan li anvi, kouma li anvi. Sel zafer, selman Bondie tenir so promes. Me dan laparol de Die, bann promes de Die, li pa mank a so promes, li fidel. Li fidel. Me li souverin. Li souverin. Sa, nou bizin konpran. Deziem zafer, premie zafer, se respekte, aksepte la souverennte de Die. Deziem zafer, se ki nou pa kapav komann Bondie, nou. Non, non, nou pa kapav komann Bondie. Nou komann demon sorti kan dimoun. Kan nou pe priye, nou komann sa demon la, o nom de Zezi Kris, sorti dan lavi de la personn ki et posede. Me nou pa kapav komann Bondie. Nou pa kapav. Sert, ena enn ka dan Labib, e sa paster Gora konn sa ka la, mwa osi mo konn sa ka, toultan nou koz sa ka la, kot lafam sirofenisienn ki so zanfan malad, kot li al get Zezi Kris, Zezi Kris dir li koumsa, be, mo pa kapav donn bon manze bann ti lisien. La, li dir pa fer nanye bann lisien pou pa gagn bann miet. Li pa sipoze gagne selon lalwa. Me so perseverans, son insistans, inn fer ki li'nn gagn seki li anvi. Me, dord zeneral, nou pa kapav komann Bondie. Nou napa komann Bondie. Nou komann lediab, parski lediab li sipoze anba nou lipie. Nou ena lotorite lor lediab. Nou pena lotorite lor Bondie, hein. Sa zafer ki paster Gora inn explike lot fwa la, kokin laglwar Bondie, se parski nou vinn bann star. Die finn relege o premie plan. To ena enn problem, pa al koz ar Bondie, al get tel paster, al get tel profet lor televizion. Sir to pou gagn to repons. Ki ete sa? Non, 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 non. Die li souverin. Deziem zafer, nou pa komann Bondie. E zot kone, dan lavi de Job, Job le sapit 28, Job 28, dan lavi de Job, letan Job pe pas dan sa bann problem la, Job pa kone ki pe arive. Parski li ti oke, li. Li ti enn kikenn ki ti obeir a Die. Se ti kelkenn dinteg, Labib dir li ti integ. Se ti enn kikenn integ, ki viv dan ladrwatir. Bof, li pe gagn tou sa bann problem la. Li pa kone si pa Bondie finn donn Satan permision, et cetera, et cetera, et cetera. Li pe extra soufer. Me li aksepte ki li pa kone e li dir, se Die ki konn tou. Job 28, nou lir le verse 3. Job pe flat lom, me anmemtan pe montre so limit. Job 28, le verse 3 dir nou, l'homme fait cesser les ténèbres. Vremem, li alim lalimier. Il explore jusqu'à dans les endroits les plus profonds, les pierres cachées dans l'obscurité et dans l'ombre de la mort. Sa verse 3. Verse 12. Mais la sagesse, où se trouve-t-elle ? Où est la demeure de l'intelligence ? Verset 13. L'homme n'en connaît point le prix, elle ne se trouve pas dans la terre des vivants. Ena kiksoz ki lom pa kone, lom zame pou kone, lom limite. Pa akoz ou'nn aksepte Zezi, ou parl an lang, ou panse ou kapav konn tou. Ou pa kapav defie Die. Ena bann kiksoz ki li pou revel ou, itil pou ou, ouswa li pou dir ou klerman, al dir sa intel. Mo pa kont laprofesi, hein. Me fode pa ki nou viv zis tou zafer sa par laprofesi. Ki pou kwi demin laprofesi. Ki pou travay la, tou zafer laprofesi. Non, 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 non. Ena kiksoz ki nou pa kone, e lor deziem, trwaziem rezon ki nou bizin gete, ki nou fer kan nou pa konn kiksoz, se zisteman fer konfians Bondie. Zot kone, Zob pe pas dan bann problem la. So trwa kamarad finn amenn tou sa kalite explikasion. Nou, tou kiksoz nou rod explikasion. Tou kiksoz, nou rod explikasion, nou rod enn lozik. E se enn erer. Avek Die, pena lozik. Dakor? Alor, trwaziem kiksoz ki nou bizin fer, premie, nou dir, respekte souvrennte Bondie. Deziem, napa komann Bondie. Dakor? Zob mem pe dir, malgre so bann kamarad pe vini kartonn, fer kartonn, Zob dir, mo pa kone. Lom donn enn ta explikasion, me li limite. Li pa mem kone kot lasazes ete. Donk, trwaziem kiksoz, se fer konfians Bondie. Kan nou pa kone, meyer zafer fer, se fer konfians Bondie. Nou get bann ero de lafwa ki nou site. Par exanp, Abraham. Abraham, dan Ebre sapit 11, li koz tou bann ero de lafwa. Ebre, le sapit 11, le verse 8 avek 9. C'est par la foi qu'Abraham, lors de sa vocation, obéit et partit pour un lieu qu'il devait recevoir en héritage, et qu'il partit sans savoir où il allait. An angle mete, he had no idea where he was going. Pourtan, Abraham ki'nn fer, finn fer Bondie konfians. Dimoun ki gagn konversasion direk avek Die, li'nn aksepte al dan bann plas, al enn plas kot li pa kone. Mo pans Abraham enn de ler kan so madam, so bann serviter, bann la pe asize, bann la dir, "Bos, e kot nou pe ale la? Die finn dir pou donn nou enn later." "Wi, wi, bien kontan, bos, wi. Kot sa? Ki direksion? Nor, sid? Kot sa? Par laba? Kan nou pe arive? Nou fatige marse nou." Mo sir Abraham dir, "Mo pa kone. Seki mo kone, mo konn Bondie." Mem zafer Zozef. Li inkrwayab, me vre, li inkrwayab, me vre. Zozef gagn bann rev, me Bondie zame finn koz ar li, parey kouma koz ar Abraham. Bondie pa'nn koz ar Zozef parey kouma koz ar Moiz, fas a fas. Pourtan, misie Zozef, li res pandan de dizenn dane, vintenn dane dan prizon, li atann, li atann, li atann. Malgre ki li pa konn Bondie personelman, li'nn fer li konfians. Inposib fer Bondie konfians si nou pena lafwa. Inposib fer Bondie plezir si nou pena lafwa. Inposib. Inposib, inposib, inposib. Katriem zafer, se konn Bondie. Li inportan ki nou konn Bondie. Zordi, nou konn seki Bondie fer, me nou pa konn Bondie limem. Inpe domaz, sa. Inpe domaz. Inpe domaz. E petet, enn de bann rezon ki, kan nou evanzelize, nou rakont, bon, nou bizin rakont dimoun la ki Zezi Kris finn mor pou li definitivman. Li pran tou so pese afin ki li gagn le sali. Me nou ena tandans dir li plis seki Zezi Kris finn fer, ki seki Zezi ete limem. Akoz sa ki boukou dimoun, bann legliz ki fer bann reyon delivrans, mirak, inpe bizar, tou sa bann legliz la, sorry lexpresion, defonse ar dimoun, plin ar dimoun. Parski dimoun pe rod mirak, zot pa pe rod Die. Zot pe rod solision, me zot pa pe rod selwi ki donn lasolision. Akoz sa ki li inportan ki nou konn Bondie. Nou konn Bondie, nou konn Bondie. Sorry, mo pe dir ou sa, mo pe pran sa pou mwa osi, enn dimans gramatin. Nou kapav konn Labib, nou kapav konn verse, nou kapav konn tou version, nou kapav konn sa mo la ki dir an ebre, me pa forseman nou konn Bondie. Lafam a la pert de san, Ayant entendu parler de Jésus, dan Matie le sapit 9, 20, 21, li ale, li dir, li tous rebor linz Zezi Kris. Sa fam la ti konn Bondie, sa. Se pa par azar ki li al tous sa rebor linz la. Li kone ki li pe fer. Oh wi, li ti kone ki li pe fer. Mo trouv sa dan Rit, le sapit 3, kot Rit, pou li gagn proteksion, parski tou bann det so belmer tou pou korek la, pou li res li gagn sa, li dir Boaz, "Prends le bord de ton vêtement, kouver mwa." Se lotorite Boaz ki vinn lor zot, e sa lotorite la protez zot, regle tou kalite problem. Lafam a la pert de san, li ti konn sa verse la. E li ti kapav tous so lame, li ti kapav, pa kone mwa, res pre ar li, trap enn bout so seve. Non, non, non. Expreseman, li konn Bondie, li kone ki bizin tous le rebor de so vetman. Donk, konn Bondie pou fer ou al pli lwin. E mo dir ou enn zafer, kan ou konn Bondie, pa forseman ou konn tou kiksoz. Pena nanye de mal ladan, frer, mo pa kone. Frer, mo pa kone, me fer Bondie konfians. Non, non, zordi nou ena tandans, li pa kone. Ete paster sa. Sink kestion poze, nanye pa kone. Li priye pa. Non, sa se enn problem. Sa se enn mantalite ki sertin dimoun inn devlope, wi, tou zafer, tou zafer. Mwa, enn fwa, mo zwenn enn kikenn dan lari, trwa zafer mo demann li, nou pe koze. Demin atann mo demann Bondie. Non, sorry, kouma nou dir an kreol, mo pa manz sa boul la. Anplas la, li dir, mo demann, non, non, non. Me pourtan, enn ta dimoun krwar ladan. Dernie kiksoz, dan le Psaume 63, le verset 3, li dir koumsa, "Ta bonté vaut mieux que la vie." Zordi nou tou pe viv. Zordi nou tou ena lavi. Me li dir nou bonte Bondie pli bon ki sa lavi la, li vo plis ki sa lavi. Nou bizin kontan Bondie. Kontan Bondie. Kontan Bondie. Konn Bondie e kontan li. Fode ou konn li pou ou kapav kontan li. Pa konn zis seki li fer, pa kontan zis seki li fer. Kontan li limem. E lerla kan nou pou ena bann kestion nou pa kone, pa grav. Pa grav. Gete, mo pa kone mwa. Sel zafer mo kone, mo kone Bondie kontan mwa. Mo kontan Bondie. Mo kone Bondie ena enn plan pou mwa. Ki sa plan la, mo pa kone, pa fer nanye. Pli tar li pou dir mwa. Ou pou happy avek sa. Ou pou. Dayer, dan ninport ki legliz nou ale, nou pou tann le paster ou seli ki pres a enn moman, trwa kar ditan, li dir koumsa, "Mo frer, mo ser, mo la pa kone ki sitiasion ou pe pase, me zordi mo kapav dir ou Die ena lasolision pou ou." Zot tou sa, parski vremem zot pa kone. E nou pa sipoze kone. Nou pa kone. Me kan dimoun la vinn legliz, li, "Sa parol la pou mwa, sa parol la pou mwa." Donk, vwala enpe ki mo ti anvi fer partaz zot avek sa, parski boukou kikenn zot santi zot limite kan zot pa kone. Zot pa kone. Bon, defwa nou kapav gagn rev ki nou pa kone. Mo revinn lor Zozef. Li gagn rev la. Li pa ti kone ki sa. E kan li pa kone, li al demann so papa, li al demann so bann frer, lager leve dan lakaz. Parski bann la interpret sa dan so. Defwa nou gagn bann rev, nou pa kone. Defwa nou gagn bann vizion, nou pa kone. Si Bondie anvi nou konn li, nou konn li toutswit. Non. Le plan de Dieu, se ki Zozef pou al dan, pou vandi kom esklavaz, pou al dan Ezip e pou vinn seki bizin vini dan Ezip. Vwala enpe, mo bann frer, mo bann ser, les nou rann gras a Die pou so parol. Segner, nou loue twa, nou rann twa gras, nou dir twa mersi. Mersi pou to parol. Mersi, Segner, deski mem ena kiksoz nou pa kone, nou kontan twa, se twa ki nou anvi kone an premie, e sirtou nou fer twa konfians. Mersi, Segner. Mersi, Zezi. Amen. Avan nou termine, pa bliye nou lanons touzour, toulezour, 30 minit de priyer. Nou pa pe priye kont koronaviris, nou. Nou pe priye pou bann dimoun ki pe gagn bann problem, bann difikilte. Bon, sa sitiasion, li kre problem. Li vremem, li vremem, vremem kre problem. Alor, nou pe priye pou ki tou nou bann frer, tou nou bann ser, e tou dimoun an zeneral, kapav sirmont sa bann difikilte la. Vwala, nou retrouv zot zedi. E mo swet zot enn tre, tre bon dimans. E kontign fer Bondie konfians. God bless you all. Bye bye.